devido aquí al caso. Aquí había dudas. Cartón. Torcha de una espida. Monero y Kiamoni. Exploras. Explorable loco. Kali, batallas contra Umbron. Divido. Y ahora Shieldon cae. Glavon. Ok. Ok, Lia venga, sería apenas 3 damas puente en... ¿Quién le farás? ¿Chile estos? Oh, le habas... defiton tie. ¿Tú estás defio? ¿Tú no? Defion tie. ¿Y piensas que tío es el aborto que yo me provis volis memoria antara por quest? Defio. Ok. River, mal successis. Oh, no. Si ya successis. Oh, que mi ancora ne prescribis tion. Tie estas... qui estas la nomo? Spirit stonoi? Ah, momenton. Tio estas interesa afero. Tio batalo inter bestoi, inter ludantoi. Barnaby contra Mercurio. Barnaby de nove aperis ye lia sia... Hemo. Kainun. Trovas Mercurio tie. Oh, mi setas bone. Tre bone. Ok, do... Mi pensas que... Yes, Barnaby travivos kai mortigos Mercurio. Do, almeno li ne mortis du foie. Kaj ne ĝenas min, ĉar mi malŝatas Mercurio, ĉar li prenis tiun vilaĝon de mi antaŭ. La reĝo denove suferas. Kaj ĉu mi ankoraŭ havas la plej bonan nomon? Jes. Do mi povas elekti leĝon denove. Okej. Okej, do... la regia povas dungi dungebluloi por pli forte controli la villagioin en la reslando au povas esti che ne ocasos bataloi inter herooi inter bestoi tis la venonta mateno matenicio. Au se ja kiu atakas alian ludanton, tiu perdas 3 bonan nonpointoin. Fakte mi ŝatas tion, mi pensas ke mi, ĉar mi estas preskaŭ morta, kaj mi ne volas ke mi estas atakata. Do mi elektu tiun. Ok, la hundoj esploras. Kaj nun mi povas elekti 3 kartojn, feliĉe, do mi pensas ke mi prenos 2 aĵojn kaj 1 sorĉon, ĉar mi ankoraŭ volas trovi ekipaĵojn. Nu ne, eble unu... ok, 1 aĵon, kaj se estas ekipaĵo, mi prenos 2 sorĉojn, ĉar mi ne havas tiom da mono por ekipi la ekipaĵojn. Jes. Do estas alta ŝildo, tura ŝildo. De ture alta ŝildo, mi ne scias. Kaj jen, tion mi priskribis antaŭe, do estas unu plia ŝildsimbolo en bataloj, pri kiu kun kiu oni komencas, sed kiam oni estas atakata, do oni defendas, oni havas eĉ plian ŝildon, sed kostas 3 por ekipi, do mi ne ankoraŭ ne povas fari tion.
se mi sparos por tio. Kai mi prenos... Eble mi prenu unu sorcion... Oh, bone! Mi povas teleporti al aina... loco. Mi volis diri quadrato, sed ne esas quadrato, esas... nu... sesangulo... Mi ne scias. Se mi ne povas iri alla... recte alla... la locoi de la palazzo. Do tio suffice bonas, mi povas iri recte a mia tria defio, eble. Se mi, eble mi electu friponan karton. Ok, do si, mi povas igi ke ero au alia celo, alia creagio facte. Ijas wanted, do tio signifas ke la gardistoj de la reĝo ĉasos kaj atakos tiun. Do, ĉu mi volas fari ion jam? Mi pensas ke ne. Ne, nun ĉiuokaze mi ne povas, ĉar nun mi povas teleporti, sed ne havas sencon, ĉar mi estas tuj apud mia celo. Do mi iru al la defio unue. Do mi esploras. Oh, ve! Tio signifas ke mi jam teleportas. Tio povas okazi kiam oni esploras la... mi nomu ilin... ruinojn. Do, nun mi ja povas teleporti. Se estas tro for. Do, mi povas teleporti... tien, mi supozas. Tio mi povas plej... bone alproximigi la celon de nove. Kaj unue mi povas preni tiun vilaĝon de River. Pardonon, River. Mi volas tiun. Nun mi havas nur unu artpointon, do eĉ se mi volas... volus, mi ne povus ataki tiun ombron sur la montoj. Do eble mi... eble mi simple iru tien kaj esperu ke mi ne estas atakata de tiu ombro krom malgraŭ mi fakte jam scias malgraŭ tio ke mi fakte jam scias ke mi ja estas atakata, ĉar ili estas ege atakemaj. Espereble mi travivos, ĉar se ne, mi denove maltrafos mian celon. Do nun estas la vico de Mercurio denove. Oh jes, mi ancora ne... mi daure ne priskribis tiujn spiritŝtonojn. Se oni havas... ĉu kvar? Jes, mi pensas ke kvar de ili oni povas iri rekte al la palaco kaj preni la tronon de la reĝo sen batali kontraŭ la reĝo. Do tio estas unu el la manieroj por venki la ludon. Kaj... River atakas Mercurio. La speciala trajto de River estas ke ŝi faras unu damaĝpointon kontraŭ la ataka... ŝia atakato. Okej. Ili ambaŭ bruligas multe la kartoj kaj eĉ ne plu havis ĵetkubojn por ĵeti poste. Do, ili faras tri damaĝpointojn kontraŭ la alia ambaŭ. Barnaby ekipas kelkajn aferojn. Oni volas sekvi ilin. Ho! Ĉu li atakos min? Unue li faras ludeton. Danĝeron. Li ne havis ĉiom da ĉiuj... Oh! Ĉiuj simboloj, kaj ŝajne unu el la malavantaĝoj de malvenki tiun defieton, mi diru, estas ke oni prenu damaĝon. Oni prenas damaĝon. Tiel li mortis. Ah! Tiu ne atakas min, ĉar li preferas ataki la vilaĝon, ŝajne. Bone. Mi ne vere volis batali kontraŭ tiu. Okej. Mi volas havi novan sorĉon, mi pensas. Mi ankoraŭ ne povas pagi por tiu ŝildo. Okej, do mi povas... ludi ĝin al monto kaj estas defieto.
kiu costas du sampointojn por malvenki kaj la malvenkulo estas puŝita de la monto. Mi povas ludi tion, kiel ne. Eble al monto iom for de mi. Eble tiu iom havas defiat flangon. Ĉe mi ne povas ludi ĝin tien. Oh, ĉu tamen, jes, tamen mi povas ludi tien. Kiel ne. Ofte estas bone elspezi la sortpointojn kiam oni povas, kaj elspezi la kartojn, porque oni povas havi novajn kartojn. Kaj oni rehavos la sortpointojn ĉiu vespere. Do, nun mi finfine povas verŝajne iri al mia celo. Nun mi povas iri, sed verŝajne mi ne plu. Espereble mi ne denove teleportos. Ne, okej, mi havas ŝtonon fakte. Spirit ŝtonon. Okej, kaj nun la defio. Okej, ĉar mi havas 6 korpopointojn, mi havas 60% ŝanco por venki la pli danĝeran eblon. Kaj mi atingos unu... Ros, mi daŭre ne memoris tiun vorton. Ne, mi ankoraŭ ne memoris. Tio povas esti malbona, sed mi havas tiun ringon, mi kredas... Ĉu ne? Kie mi povas vidi tion? Ho ne, mi ne havas... Ho jes! Fakte ja mi havas. La ringon per kiu mi povas perdi unu rod matene se mi estas en ŝtoncirklo, do mi povas riski tion. Jes, mi venkis. Do bone. Mi havos alian helpanton. Okej, kaj tio estas kvazaŭ mi havas plian vilaĝon, do mi havos unu plian moneron ĉiu matene. Kaj tio signifas, ke ĉiu matene mi nun havas nur du. Jes, tio devas esti 3, ĉar la helpanto ne estas pripensita por ĉi tio. Ĉar unu vilaĝo donas unu, kaj mi ĉiuokaze ricevas unu ĉiam, kaj mi havas unu pro la helpanto, kiu mi ĵus ricevis. Do mi havos 3 monerojn, kaj tio signifas, ke venontmatene, se nenio malbona okazos, mi povas ekipi tiun ŝildon. Mi volas iri al ŝtoncirklo por la venonta mateno, se mi ne povas atingi tiun. Do eble mi simple iru tien por esplori ankaŭ tiun ruinon kaj esti iom pli meza en la mapo por verŝajne esti pli proksima al la venonta defio, kiam tio aperos. Do, kio okazos? Mi havas monon. Wow, 6 monerojn! Tio signifas, ke mi jam nun povas ekipi tiun ŝildon. Tio bonas, ĉar mi havos eĉ plian karton tiel venontage. Ĉu mi volas fari tion? Mi nun povas elspezi ankaŭ tiun karton. Mi pensas, ke ja mi volas. Do mi povas decidi, kiu estas la plej danĝera, kiu ludas plej bona laŭ mi. Nu, River havas jam unu Spirit Stone-on, kaj estas tuj apud alia tie. Do povas esti, ke tiu havos tro da Spirit Stone-oj tro rapide. Do mi pensas, ke mi ludas ĝin kontraŭ ŝi. Pardonon, River. Nun vi estas krimulo. Mi ne povas fi Mercurius, do mi elektos novan. Mi pensas, ke mi povas provi akiri Spirit Stone-on. Tio estas tie.
Okay, Mercurio. Julie attacos. Yes, he attacos la... Attacas la Ombron. La Ombron Birdon. Colicas calcain cartoin, cae jetos la jet cuboin. Ok, ne treba la jeto. Ne mortigos la... Facte mortos. Ne. Tio ne bonas por Mercurio. Cio, versane, ja bonas por mi. Da, bone. Cae nun esas la vizio de River. Cio prena ciu quar carton? Bone. Cae ja prenas tiun alian spirit stonon. Ludis carton por kiu si havas pli da source pointoi nun. Sed sane si ne ludas sorcion. Barnaby... Agas... Ok, do post ĉi tio, nun estas mateno de nove, do mi pensas ke mi ĉesos ludi ĉi tie, ĉar mi pensas ke la ludo automate konservatas matene. Mi ne certas pri... Mi ne povas konservi la ludon. Do mi elektu novan leĝon kaj tiam mi ĉesos ludi por la momento. Ok, do mi povas... Ok... Mi povas damaĝi ĉiuj herooj kiuj havas rot. Et pli al tiui heroi kiui estas korruptitai. Do tia okazas kiam oni havas... Mi ne certas exacte kiom, sed pli da rod, fakte. Do mi ne havas rod, do tio povas esti bona. Ĉu aliaj havas rod? Yes, yes. Nur Barnaby kaj mi ne havas, do River kaj Mercurio ja havas, do tio povas esti bona. Ah, kiom da... Sanquantoj? Ok, ne vere... Oh, River mortus pro tio, do tio eĉ vere bonas, fakte. Oh, sed mi pensas ke se ŝi mortos, ŝi perdas sian... ŝtaton... Pardon, sian staton kiel krimulo. Ok, do eble ne tiom bonas. La alia eblo estas ke la gvardistoj iros al la plej proksimaj vilaĝoj kaj nu minacas tiujn vilaĝojn aŭ tiranas tiujn vilaĝojn kaj tio signifas ke ili iĝos de neniu. Sed ankaŭ mi havas vilaĝon, do tio povas ĝeni ankaŭ min. Do mi pensas ke mi elektu ĉi tiun tamen. Do River mortos. Ĉu ŝi perdas la staton kiel krimulo? Jes. Do almenaŭ tiel mi helpetis ŝin. Mi vere. Ok, ni spektu tiun batalon kaj poste mi finu. Ludi. Nenio vera okazis. Do, ĉu mi... ok, mi pensas ke mi devas elekti unu. Do, mi ankoraŭ havas monon de la lasta vico. Por la lasta vico, do mi elektu... Mi provos trovi trian ekipaĵon. Tio ne estas ekipaĵo, do mi provos denove. Jes. Oh, tio ne tre bonas por mi, ĉar mi ne havas multe da vilaĝoj. Ĉiu vilaĝo donas ankaŭ unu... Bona non puento non mi. Do eble mi simple provu trovi alian ekipaĵon, sed mi ne trovos. Ok. Do nun mi ĉesigas la ludadon. Jes, ĉesigas. Mi nun scias. Do dankon pro via spektado.
kai mi provos ludi la ceteron de tiu ludado poste. Tis.